Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in, amma ba'd. Ka'dinto ajellassaghi bân nerrossaghi ponapa sè ampon èterrangngaghi minggu bâri' tentang masalah fadilana audhu bân tentang carana kadhi ponapa para sahabat ketika audhu. Bâdâ sabâgiyân èngghi ka'dinto ketika mao audhu neng tempat sè èollèyaghi untuk maos ayat, maka sambi audhu bân sambi maos ayat, "Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq," sebagaimana sè ampon èsebbhuttaghi neng pertemuan sè bâri'. Kemudian è ka'dinto èsebbhuttaghi dâri Sayyidina Utsman bin Affan. Dâri Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu, pasèra orèng sè audhu, "Man tawadda'a," Rasulullah adhâbu, "Man tawadda'a fa ahsanal wudu." Pasèra orèng sè audhu tapè wudhuna èpabhâghus, "kharajat khatayahu," maka kalowar sadhâjâ dhusana dâri anggota tubuna, "min jasadihi hatta takhruja min tahti adfarihi," sampè' dhusa ka'dinto kalowar dâri bâbâna kokona. Sampè' bâbâna koko ghellâ' ka'dinto kalowar sadhâjâna dhusana. Barokana orèng sè audhu kalabân samporna. Kemudian Sayyidina Utsman audhu, kemudian adhâbu, "Tawadda'a ma ra'aitu Rasulullah tawadda'a mitsli." Engko' rè nèngalè Rasulullah audhu bâdâ bintang udhu bi' buru duwâ'. Artèna abdhina audhu nèro udhuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tsumma qala, "Man tawadda'a hakadha." Pasèra orèng sè audhu hakadha. Hakadha kalabân carana, kalabân akadhi ghi' buru, dhâbuna Rasulullah, "Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi," maka èsapora sadhâjâ dhusa sè ampon kalèbât. "Wa kanat shalatuhu wa masyuhu ilal masjidi nafilah." Dhâddhi, ketika marèna audhu orèng ghellâ' ka'dinto, kemudian entar ka masjid, ka'dinto ka masjid, sè asalla untuk èsapora dhusana, samangkèn dhâddhi tambâna dârâjhât bân dhâddhi tambâna kabhâghusân. È ka'dinto èjellassaghi dâri Sayyidina Utsman bin Affan, èriwayattaghi kalabân Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Kan Sayyidina Utsman ka'dinto orèng sè kala' manto sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bân Sayyidina Utsman ka'dinto termaso' orèng sè pertama kali maso' Islam. Salastarèna sè masyhur Sayyidina Abu Bakar, Sayyidah Khadijah, Sayyidina Ali, Sayyidina Zaid bin Harithah, orèng ka'dinto sè maso' Islam, salastarèna ka'dinto Sayyidina Abu Bakar ngajhâk orèng. Ngajhâk orèng, Sayyidina Abu Bakar ngajhâk orèng, tapè ta' sadhâjâna orèng. Èsarè rèng-orèng sè kennal kalabân Sayyidina Abu Bakar bân sè èakrabè sareng Sayyidina Abu Bakar. Rasulullah saka'dinto jhughân. Pertama kali nyebbhârraghi dakwah pas ta' sadhâjâna orèng, bhunten. Tapè Rasulullah pertama kali adakwah, èsarè rèng-orèng sapa sè kennèng kaparcajâi bân sè kennèng èajhâk rembhâk. Saka'dinto abdhina sareng ajunan ketika adakwah, pertama kali sè dakwah langsung keluar, tapè pertama kali dâ' remma nyarè partner, nyarè kanca. Sopajâ bisa èajhâk arembhâk bân èghâbây, ponapa nyamana? Èghâbây along-polong ing dâlem abu-dhâbu masalah dakwah, masalah ngurus umat, bân masalah aladinan umat. Nèka sè palèng penting. Sayyidina Abu Bakar ketika èparènta sareng Rasulullah untuk jhughân adakwah, Sayyidina Abu Bakar ta' pas langsung ka pasar, pas ta' langsung ka masjid adakwah, bhunten. Tapè nyarè pasèra sahabat, rèng-orèng sè semma' sareng Sayyidina Abu Bakar, sè sakèrana Sayyidina Abu Bakar ka'dinto nyaman abu-dhâbu, engko' parcajâ ka orèng rèya, orèng rèya parcajâ ka engko'. Sareng Sayyidina Abu Bakar termasuk sè èkentarèn Sayyidina Utsman. Karena Sayyidina Utsman ka'dinto tujjar, termasuk tajir, termasuk orèng sè soghi bân ahli dhâghâng. Partnerra Sayyidina Abu Bakar. Karena Sayyidina Abu Bakar ka'dinto soghi. Soghi. Wa fi riwayah, bâdâ sè adhâbuwâghi neng sèttong sejarah, kitab sejarah, aghâdhuwân 11 toko. Aghâdhuwân 11 toko Sayyidina Abu Bakar ka'dinto. Termasuk orèng soghi. Akhèrra entar dâ' ka Sayyidina Utsman, bu-dhâbuwân. Akhèrra termasuk Sayyidina Utsman ka'dinto maso' Islam, barokah dakwana Sayyidina Abu Bakar. Termasuk Sayyidina Abdurrahman bin Auf bân para sahabat-sahabat al-asyrah al-mubasysyir lahum bil jannah, nèka rata-rata sahabat ka'dinto gara-gara dakwana Sayyidina Abu Bakar. Padahal Sayyidina Abu Bakar ghi' bhuru maso' Islam, ghi' bhuru kennal ka Islam, langsung adakwah. Oh, samangkèn èca'-koca'è. Orèng adakwah èca'-koca'è. Apa dakwah? Ta' toman tao kètab, ta' maca kètab, temmo adakwah. Èca'-koca'è. Bâdâ samangkèn orèng ma baina tafrit wa ifrat. Bâdâ orèng ta' onèng mondhuk, èparèngè mimbar, èparèngè mik, apidato. Tapè malebbi bâtes apidato sampè' afatwa ka hokom. Sampè' ngoca'aghi halal, haram, bid'ah, nèka sadhâjâ. Bâdâ sabâgiyân orèng jhughân, "Ah, ta' toman mondhuk, ta' andi' ghuru rèya, apidato." Ta' kennèng kala' bunton orèng, ta' kennèng kala' cobâna orèng ghellâ'. Ta' toman apidato, anapa apidato orèng? Nèka orèng napa nyamana? Sè parlo èkaonèngè bahwa orèng apidato ta' parlo mondhuk bit-abit, bân ta' parlo mondhuk tèghâr ngajhi Alfiyah, ngajhi itu. Maksud orèng apidato ta' osa. Karena orèng apidato ka'dinto ngajhâk orèng dâ' ka kabhâghusân, ngajhâk abhâjâng, ngajhâk andi' akhlak, mon orèng atokaran parokon, kemudian pakenal ka Rasulullah, nèka ta' parlo. Ta' parlo pas tèghâr alim fikih, Fathul Mu'in, Fathul Wahhab, bhunten. Tapè jhâ' sampè' lebbi dâri bâtes ngokomèn wajib, haram, sunnah. Karena ka'dinto ranana rana fikih. Ranana orèng sè dâlem è dâlem hokom. Ka'dinto ta' ollè, bhunten. Ngokomèn sembarangan manabi ta' ghâdhuwân èlmona. Bân èlmona bâdâ neng kètab, bâ'-abâ' kodhu ngajhi kètab dâ' ka ulama. Tapè manabi ngajhâk orèng abhâjâng, ngajhâk orèng berjamaah, ta' osa mondhuk. Ta' osa. Sampèyan onèng fadilana berjamaah, bâlâi tatangghâna. Ajunan onèng fadilana abhâjâng, bâlâi tatangghâna. Ajunan samangkèn ngajhi bab wudu, palèman, ngajhi, ajhâk tatangghâna sopajâ awudu sè teppa', sè bhâghus, paistiqomah awudu, jhâ' sampè' bhâtal, jhâ' sampè' pegghâ' andi' wudu. Nèka ta' osa wudu bit-abit. Karena ka'dinto masalah ngajhâk ka kabhâghusân. Mangkana para sahabat ka'dinto ghun kennal ka Islam, langsung ka pasar, langsung adakwah neng tempat-tempat mèna-mèna orèng, èajhâk dâ' ka Islam. Adâ' sahabat sèttong kan ghi' rè'-kèrè', dong, ghi' bhuru maso' Islam. Ta' osa adakwah, ngajhi ghâllu ka Rasulullah, sombong. Karena ka'dinto ranana, rana ngajhâk dâ' ka Islam. Tapè ketika neng zamanna Rasulullah, salastarèna Rasulullah tinggal omor, ketika bâdâ orèng mènta hokom, fatwa, bahkan sekelas para sahabat sè ampon ngajhi ka Rasulullah, para sahabat dhân-ngaddhân ta' osa atanya ka, atanya ka rèya bhâi. Atanya ka Anas. Sayyidina Anas abit neng Rasulullah. Nah, èparèksanè polè, jhâ' atanya ka engko', bâdâ sè lebbiyân seppo polè. Ranahnya ranah hokom. Karena ta' ghâmpang memberi hokom, manabi ta' onèng, kabâdâ ta' onèng. Tapè manabi rana ngajhâk orèng ka akhlak, bâlâi akhlak. Oh, ta' osa mondhuk. Mangkana manabi ajunan mèreng bâdâ orèng ahli pidato, nyaman pidatona, ta' osa ghi' rè-sarèyan è dimma ghuruna rèya, anu sapa? Sè bhâghus kala'. Napa polè orèng sè ahli pidato, hatta ngatèla' patè' andi' akhlak bhâghus umpamana, kala' akhlak bhâghus dâri patè'. Nèka manabi masalah. Tapè manabi masalah hokom, mangkèn ghâllu. Sapa rè? Mondhuk è dimma rè? Èlmona dâ' remma, sapa ghuruna rè? Asambhung dâ' remma rè? Nèka manabi masalah hokom. Paham napa bhunten? Hah? Dhâddhi, jhâ' pang-ghâmpang ka bâdâ orèng kadhâlem bâji', nèka ta' andi' ghuru, ta' toman mondhuk, nèka kèng bisa pettha, abhânta, neggu' mik. Masyhur, terkenal. Bâdâ sabâgiyân orèng bhunten. Ta' tao ka abâ'na dhibi'. Karena samangkèn paju, èonjhâng malolo, afatwa, apidato, pas dhâgghâr malampaui batas. Hokom haram. Arapa haram? Neng hadis. Kènè' hadis. Sapa ulama sè adhâbuwâghi haram? Pokok kok maca nya' rèya haram. Nèka sè èkoca'aghi, "Man lam yakun lahu syaikh fa syaikhuhu syaitan." Nèka, nèka. Kan Sayyidina Utsman, Sayyidina Abu Bakar sè pon maso' Islam, adakwah, ngajhâk orèng dâ' ka aghâma Islam. Oh, Sayyidina Utsman, saka'dinto para sahabat, ghi' bhuru maso' Islam, langsung adakwah. Ngajhâk orèng dâ' ka aghâma Islam. Mana dia tanya hukum, langsung akonco ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' tanya kan engko', engko' sè bhuru ngajhâk bâ'na maso' Islam. Saka'dinto, napa nyamana? Moderat antara tengnga, ta' ka bârâ', ta' ka tèmor, bân ta' ka kanan, ta' ka kiri. Nganya' nèka. Paham? Dhâggi' pas bâdâ na'-kana' aliyah, pola na'-kana' iddhidhâ, pènter pidato. Rè-kèrè pidato. Ada khoto, nèka sala. Wong na'-kana' iddhidhâ, pola pènter pidato, kan dhibi' malè jhâ' nyaman. Amma nabi madhab Hanafi hokom ollè, manabi madhab Syafi'i, mangkèn ghellem. Sampèyan ghi' iddhidhâ, ghi' Syafi'i, sè bât-lèbât pidato. Cokop jellassaghi ponapa sè èkaonèngè ajunan neng kètab Syafi'i. Paham? Nah, nèka, napa nyamana? Orèng sè soccè atèna bhâkal èparèngana hidayah kadhi ponapa carana jhâlân sè teppa'. Sayyidina Utsman ka'dinto adakwah, bahkan èdhâbuwâghi, "Innahu la rabi'ul arba'ah." Artinya, la rabi'ul arba'ah, orèng keempat sè maso' Islam. Urutan pertama, empa' sè maso' Islam. Salastarèna Abu Bakar, Utsman, salastarèna Sayyidina Abu Bakar, Sayyidatuna Khadijah, Sayyidina Ali, bân Sayyidina Zaid bin Haritsah. Bâdâ polè, bâdâ polè, pas terus kemudian Sayyidina Utsman sè maso' Islam. Saka'dinto Sayyidina Utsman, rajina putrina Rasulullah Sayyidatuna Ruqayyah, salastarèna Ruqayyah tèngghâl omor, kemudian sareng Rasulullah èraji'in putrina polè sè anyama Ummu Kulsum. Dhâbuna Rasulullah, "Andaikan lau anna li salasin bintan, andaikan ko' andi' 30 ana', bi' ko' èbâghi Utsman kabbhi." Tapè tang ana' koro, napa nyamana? Tang ana' koro, Ruqayyah èkaraji ampon. Ummu Kulsum la èkaraji ampon. Sayyidah Fatimah la ghâdhuwân raka. Sayyidina Ali, Sayyidina Zainab, rakana Wa'il bin As. Hah? As bin Wa'il. Wa'il bin As. Iya kan? Oke. Nèka Sayyidina Utsman bin Affan. Beliau adhâbu, "Man tawadda'a fa ahsanal wudu." Mèreng dâri Rasulullah adhâbu, Rasulullah adhâbu, "Man tawadda'a fa ahsanal wudu." Orèng sè aodu tapè pabhâghus aodu. Kadhi ponapa orèng sè bhâghus aodu? Orèng sè bhâghus aodu pertama kali sampèyan tèngalè neng kètab Bidayatul Hidayah. Paham kelas tello sanawiyah, kamu kelas tello sanawiyah kan? Kelas tello sanawiyah, Bidayatul Hidayah, ini koro maknai. Sana Bidayatul Hidayah koro maknai. Bidayatul Hidayah wajib hafal. Oke, Bidayatul Hidayah koro maknai marè nèka sobung nek mutlak. Hafalin, marè hafalin praktek. Ètanya'aghi duwâ'ân maso' ka masjid, ta' ajâwâb. Arapa? Ta' pakon ngafallaghi. Bânnè ta' pakon. Sampèyan ta' osa soro Bidayatul Hidayah nèka untuk èafallaghi. Oh, bânnè ghun èafallaghi mon Bidayatul Hidayah. Wajib èafallaghi. Nah, dhân maksud afalè. Bidayatul Hidayah lakonè. Bidayatul Hidayah. Bânnè èafalè mon Bidayatul. Wajib lakonè. Duwâ'ân wudu, duwâ'ân anu. Ah, mon ta' ajâwâb neng ujian, ta' pakon ngafallaghi bi' ustad. La karana ta' pakon ngafallaghi, tapè pakon ngamallaghi manabi Bidayatul Hidayah sampèyan. Sadhâjâ lakonè neng Bidayatul Hidayah nèka. Sampèyan ngamallaghi Bidayatul Hidayah, bismillah, ampon akhir taon palèman. Napa? Oh, ngamallaghi Bidayatul Hidayah, wali min auliyaillah. Neng akhir zaman ka'dinto sampèyan ngamallaghi Bidayatul Hidayah. Jelas, ilmu ladunni tetta' sareng Pangèran. Marè mon sampèyan sakola, wallah. Bismillah, ambu, mokka' pondhuk. Mon sampèyan jejjeg. Napa? Bidayatul. Oh, mon ujina ollè 30, jhâ' mesti ngamallaghi, nah. Ngamallaghi, ta' ngamallaghi, ngamallaghi, mutlak, ta' mutlak. Tapè sampèyan ngamallaghi Bidayatul Hidayah, ghâtosa kabbhi. Hatta salembâr sampèyan ngamallaghi Bidayatul Hidayah istiqomah, nèka tamaso' ollè ilmu ladunni rajâ nèka. Ta' osa sampè' sakètab, salembâr sampèyan mutlak Bidayatul Hidayah, afalen, amallaghi sampè' ajunan tèngghâl omor, maka ajunan ta' kèra bâdâ è sof terakhir maso' sowarghâ. Barokahna Imam Ghazali, barokahna Bidayatul Hidayah. Dâ' remma sè èkoca'aghi fa ahsanal wudu, sè èkoca'aghi fa ahsanal wudu, pelajaran Bidayatul Hidayah, bukka' adabul wudu. Bukka' adabul wudu, tèngalè kadhi ponapa Imam Ghazali ngajhârin ajunan awudu, nèka palèng samporna, termasuk palèng sampornana sunnat sè èajhârin kalabân Rasulullah, sè èmolang kalabân para ulama sholihin. Bahkan dhâbuna para ulama, "Wa min alamati ulama'il akhirah hubbuhum li kutubil Ghazali, minhum Bidayatul Hidayah wa," napa nyamana, wal Ihya. Termasuk tandhâna orèng nèka termasuk maso' ka grombolonna, apa? Golonganna ulama akhèrat, èngghi ka'dinto bur-lebur dâ' ka kitab Bidayah, kitab Imam Ghazali. Ka'dinto èajhârin Bidayatul Hidayah, Minhajul Abidin, nèka termasuk pelajaran mon sampèyan la kalantara dhâddhiyâ ulama akhèrat, ulama rabbaniyin, ulama sè andi' ilmu ladunni, ta' osa bâca nèka, ta' osa maca nèka, cokop bâca kitab Bidayatul Hidayah, amalè ilmu ladunni ètotta' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ka ajunan. Insyaallahu ta'ala. Beliau adhâbu, dhâddhi fa ahsanal wudu, bârâmma carana fa ahsanal wudu? Sèttong jawaban abdhina. Pelajaran kitab Bidayatul Hidayah, babu adabil wudu. Samporna sampèyan ngamallaghi Bidayatul Hidayah nèka samporna sampèyan wudu napa? Asiwak, marè asiwak, maca Rabbi a'udzubika minasy-syayatin, wa a'udzubika Rabbi an yahdurun, sambi mokka'na, sambi maca tana, sambi aniyat, mor-kemmor, kabbhi sadhâjâna, mor-kemmor, adu'a, maca mowa, adu'a, maca nèka, adu'a sadhâjâna. Maka la, napa? La samporna, nèka sè èkoca'aghi fa ahsanal wudu. Dhâbuna Rasulullah, orèng manabi awudu, fa ahsanal wudu, kharajat khatayahu min jasadihi hatta takhruja min tahti adfari. Sampè' neng bâbâna, anu nèka, kor bersè bâbâna anu nèka. Bâbâna napa nyamana? Bâbâna koko. Memang ta' bersè. Ta' èkoca'aghi samporna awudu. Anapa jhâ' ta' sah? Sebagian ulama, al-qaulul awwal, pendapat sè pertama neng madhab Syafi'iyah, mon neng kokona nèka bâdâ napa? Bâdâ napa ya? Bâdâ kotoran. Manabi kotoranna nèka kotoran dâri tana otabâ sè laèn, maka hokomma ta' sah. Tapè manabi tana lakaran dâri tor kotoranna bâdân, maka samangkèn hokomma sah. Tapè ta' lebur jhelling. Ta' lebur jhelling. Nggak boleh kokon lanjhâng. Kan. Dhâbuna sahabat, è bâkto ka'dinto abit ta' toron wahyu. "Ya Rasulullah, ma li Jibril abta alaika?" Anapa Jibril ma' abit, ya Rasulullah, ta' toron dâ' ka ajunan? Jawab sareng Rasulullah, "Li'annakum ma tastannuna bi sunnati, tutawwiluna adfarakum." Anapa Jibril ma' abit ta' toron dâ' ka ajunan Rasulullah? Pola la marè wahyu ka'dinto. Enjâ' kèng Jibril males ngatèla' kokon lanjhâng-lanjhâng. "Li'annakum ma tastannuna bi sunnati," karena bâ'na ta' ngalakonè tang sunnat. Sala sèttong sunnat sè ta' èlakonè nèka ka'dinto ngobu koko. Nèka masalah koko nèka. Ta' onèng sè tèro. Koko lanjhâng. Pokokna carètana para a'immah Imam Syafi'i koko lanjhâng. Mon ngatèla' orèng jing-bajingan neng to-foto, èngghi la. Koko lanjhâng-lanjhâng. La ilaha illallah. "Ra'aitu Rasulullah tawadda'a misla wudu'i." Dhâbuna Sayyidina Utsman, artinya nèngalè Rasulullah awudu bâdâ tang wudu. Artinya engko' nèngalè Rasulullah awudu bi' engko' ètèro. Nèka sè palèng penting, ya, ikhwan. Nèka palèng penting. Bâ' sahabat nèka maos Rasulullah. Ta' osa maos kètab ka Rasulullah. Ta' osa maca kètab ka Rasulullah. Tapè Rasulullah, sahabat nèka nèngalè neng Rasulullah. Dhâddhi Rasulullah nèka Kabânnya'an sahabat ka'dinto ngala' èlmo dâri Rasulullah bânnè atanya. Bâdâ sabâgiyân atanya, bâdâ sabâgiyân mèrengngaghi pidatona Rasulullah. Tapè bânnya' sahabat ka'dinto ngaollè èlmo nèngalè Rasulullah. Rasulullah asarèn, Rasulullah alamampa, Rasulullah awudu. Ètèngalè sareng para sahabat. Oh, nyarè wuduna Rasulullah. Saka'dinto bâ'-abâ'na ketika, napa nyamana? Ketika nyarè èlmo, ketika bâdâ neng pesantren. Lebbi bâ'-abâ'na ka'dinto palèng penting, artinya termasuk palèng penting dâ' ka bâ'-abâ'na, ghuru ka'dinto tèngalè sareng Kanjeng. Terutama kiai, lan moghâ èparèngè lanjhâng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala omorrèpon. Beliau tèngalè, tèngalè dâ' remma carana sholat, dâ' remma bilâ bâkto beliau maos Al-Qur'an, napa'an sè èmaos beliau, napa'an sè èlakonè beliau, dâ' remma carana beliau ka'dinto, tèghâr, tèngalè sareng ajunan, tèro sareng ajunan, nèka lebbi penting. Tèngalè Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman, napa? "Ra'aitu Rasulullah tawadda." Artinya, Sayyidina Utsman ketika nèngalè Rasulullah wudu, bânnè ghun ètèngalè. Tapè iyâ èpelajari, èrekam sareng Sayyidina Utsman. Èrekam, ètèngalè, oh, nyarè Sayyidina Rasulullah rèya manabi awudu. Saka'dinto para sahabat nèng Rasulullah ketika sholat, ètèngalè. Oh, nyarè Rasulullah sholat. Kan sampè' Sayyidina Abdullah bin Umar. Bâkto ka'dinto Rasulullah maso' ka dâlem Ka'bah asareng Sayyidina Bilal. Kabâlâ kalowar, Abdullah bin Umar entar ka Bilal. Bârâmpa sholat Rasulullah neng Ka'bah? Alako apa Rasulullah neng Ka'bah? Asholat. Bârâmpa sholat? Du raka'at. Langsung. Maso' ghi' ka dâlem Ka'bah asholat. Mara asholat, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim." Arapa kok ma' ta' atanya è dimma tempatta Sayyidina Rasulullah asholat? Huh, asholat. Marè atanya, mon, è ka'dimma tempatta napa? Saponapa Rasulullah asholat neng dâlem Ka'bah. Marè nèka ghi' marasa korang. Anapa? Polana ta' ètemmo ka'dimma tempatta Rasulullah asholat. Sopir dâ' remma sahabat nèka ongghu-ongghu ka Rasulullah. Hah? Ta' kennèng lepas sareng Rasulullah para sahabat. Bâdâ sabâgiyân lebbi anè polè. Rasulullah teppa' adhâbu, apol-kompol sareng sahabat. Rasulullah adhâbu, "Ni'mar rajul Khuraim al-Asadi." Bâ'na mon terro tao orèng bhâghus rè Khuraim, Khuraim al-Asadi. Bâdâ sahabat nyamana Khuraim. Tapè sayang rowa, mon obu ghântheng orèngnga, masyaallah, ahli ibadah. Tapè sayang dhâbuna Rasulullah. Arapa? Yusbilu izar. Mon ngangghuy sarong, otabâ ngangghuy napa? Jubah, bir-ngibir. Pas terros obu lanjhâng sampè' ka bâbâna pundak, sampè' nyeddhing ka pundak. Sahabat mato, oh, kabâlâ ka Khuraim. Mato. Khuraim, masyaallah, bâdâ èpojhi bi' Rasulullah, kè. Oh, apa dhâbuna Rasulullah? "Ni'mar rajul Khuraim al-Asadi." Palèng bhâghus orèng rè Khuraim al-Asadi. Bhunga, alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapè sayang Rasulullah wa abaka, wa abaka, wa abak isnain. Bân Rasulullah ta' kasokan duwâ'. Kawan apa? Mon ngangghuy sarong lanjhâng ghellâ'. Iyâ, jhelli. Bâdâ todi', langsung èsèksè, langsung. Obu, obu. Pertama kali obu. Sayang, obu bâ'na terlalu lanjhâng, terus sampè' kon. Sampè' dinna' rè. Pènggir. Kala' ka anu, apa? Ngala' todi' langsung èsèksè. Tosaghi rè-sarèyan. Rasulullah apa? Ta' kasokan apa? Ta' kasokan ka obu. Anu satèya rè, bânnè arè apa satèya? Arè Sabtu, ta' bhâghus, ta' bhâghus. Nunggu, nunggu. Punten. Sakalè Rasulullah ta' lebur, detik nèka langsung èkettok. Sanemmona, nemmo todi'-todi', nemmo, kan mungkin Khuraim, oh, iko ghi' nyarè ghunting. Neng sèmana bâdâ ghunting. Tapè karena ngaonèngè Rasulullah, detik nèka ta' lebur dâ' ka obu lanjhâng, detik nèka samangkèn kodhu kettok. Ta' osa nunggu 2 detik, ta' osa nunggu 3 detik. Sekkèna sahabat ka Rasulullah. Ghun èkaonèngè ta' lebur, bismillah. Èbuwâng sareng para sahabat. Apa polè? Oh, langsung ngènèng. Ta' osa ghi' ngoca', "Oh, lu, lu, ghi' jâ' iyâ, engko' èman, mon, yâ." Cora' ta' lebur. Nulis dinna, kok mon anu nyèket polè, èlèpèng kèsèn. Hah? Langsung èpèng kèsèn, tèng-tèng. Langsung èkettok sareng Khoreman alasan. Nèka cintana sahabat dâ' ka Rasulullah. Mala moghâ bâbâna èparèng cinta. Dhâddhi, tèngalè. Nah, manabi orèng nèka la audhu padâ bi' udhu Rasulullah, samangkèn entar ka masjid bânnè, biyasana orèng entar ka masjid nèka, atèngka è sapora dhusana, atèngka è sapora dhusana, tapè mon la marè audhu, bhâghus wudhu, entar ka masjid bânnè la è sapora dhusana. Napa? Tapè kana sholatuhu wa masyuhu ilal masjidi, nah, jhân tamba pangkaddhâ jhân. Anapa? Dhusana sobung. La è sapora dhusana kalabân audhu, samangkèn ka masjid karè nambâ ghânjhârân bân nambâ pangkat, mala moghâ bâbâna ètamba pangkat moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân tamba semma' dâ' ka Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bân tamba atoro' dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, bân mala moghâ bâdâ ilmu sè manfaat bân barokah èparèngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhiyâghi abâ' jhân semma' dâ' ka Allah, bân dhâddhiyâghi abâ' jhân lebur dâ' ka Allah, dhâddhiyâghi abâ' jhân kennal dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhân tawadhu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhân marasa èna è adâ'na Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân jhân ongghu cinta Muhammad dâ' ka Allah, Muhammad untuk Allah è dâlem sadhâjâna parkarana bâ'-abâ', bân mala moghâ kalabân barokahna pangajiyân, akhlakna Nabi Muhammad èsebbhârraghi neng sadhâjâna penjuru bhumè, èlmona Rasulullah èsebbhârraghi neng sadhâjâna bhumè, saèngghâna ommaddhâ Nabi Muhammad abâli dâ' ka sunnaddhâ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ala ila hadrat wa ala Abdul Bari bin Sayyid Ridha wa ala man wa Sayyid Muhammad wa ala Sayyidina Ali wa Sayyid Al-Balda wa man hadar fi hadal makan ila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. يا ربنا اعترفنا.